نداء الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الملك القدوس السلام، أكرمنا بدين الإسلام وأكمل لنا هذا الدين وأتم علينا الإنعام، وبين لنا بفضله الحلال والحرام، ووعد المتقين بالجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المعبود حق على الدوام. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للأنام، صلى الله عليه وسلم أزكى صلاة وأتم سلام. ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وصحابته الخيار الكرام. أما بعد، أحبتي في الله، متابعون الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام الطيبة المباركة، تحية من أهل الجنة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasim pupudjihan iwan sinsa sanglitan patuhan na to Rabbul Alamin, mga kamaasan, kamagulangan, katautay manghuran sing kami hapag-agama, hitukbal na to pa Allahu subhanahu wa ta'ala, insa taud-taud pagsarang syukur, karena masih-masih ingkitan yu halam taufiq iban hidayat sinallahu subhanahu wa ta'ala maripaaga masinsiya. Ramikian pia abot kita nyu sinallahu subhanahu wa ta'ala, biusan kita nyu manyu tiyo kabuhi, pia abot kita nyu sinallahu subhanahu wa ta'ala pa bulan ini, bulan Ramadan, bulan ya angan-angan singkatan beriman, bang mayanin sila abutan nila imbulan ini, bang nato kita-kitaun mga kiaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala, mataod day nga mga katautay manghuran singkitan niyo, awala pa si mampay atawakan dimakpak imbulan sin Ramadan, impya pangayo nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, Ya Rabb baligna Ramadan, baligna Ramadan. Awala pa si masampay imbulan mulya, bulan puti ilaw sin bahasa, indaran nila pia pangayo pa Allah subhanahu wa ta'ala bang mayanin sila abutun pa bulan ini. Umat Islam, kakasising kami hapag-agama, aon daing kato tanyo, daing nga mga katautay manghuran singkitan nyo, wala na kailuyabutan sin penginduhan nila pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang mayan abutan sila bulan sin Ramadan sumagawa, wala na to nakita, wala na to na nag-agad-agad, nara nagbuka, iwan nagsahur, hakar na miyuna na sila timaykod, habaw sindon niya ini. Dahil nga sa wabyat to mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala,
patut kato tanyo. In patawron na to, in pagsarang syukur pa Allah subhanahu wa ta'ala, karna piaabot kita niyo. Rihilan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala sa laggo-laggo ni'mat. Amunin ni'mat pagpuasa ini. Amunin bulan sin Ramadan. Karna mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. In bulan Ramadan, biyaita sin Nabi na to pilihan. Jungjungan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Syahrun mubarakun. Biyaita sin Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Imbulan ini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala bulan. Nagdarasin sa taud-taud barakat. Nagdarasin sa taud-taud tutungbasan dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ang mga sila manusia, nagtuyo, nagibadat, nagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Gaitaan kita niyo sin Nabi na to pilihan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Faradallahu alaikum siyamahu. Piya wajib kato in pagpuasa lauman simbulan ini. Karena mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in pagpuasa dahil nga mga hag dakula dahil nga mga hag sinagama Islam. Karena biyaita sin Nabi sallallahu alaihi wasallam bunyal Islamu ala khams. Syahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus salat wa tu'tiyaz zakah wa tasuma ramadana wa tahujjal bait man istata'a ilayhi sabila atau kama qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nasabot da hindi mga kiaulungan sin Allah in pagpuasa wajib hagdakula sin agama sin kita. Karena in Tuhan na to Rabbul Alamin nagfarman nalom sin kitab niya mahamulya. Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Ayyaman ma'dudat. Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kamu mga beriman, nangangahangad na mamarat saya pa Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaykumus siyam. Piardok na kanyo in pagpuasa halaw man simbulan sin Ramadan kama kutiba ala alladhina min qablikum. Biasin ka pardo hamanga sila masa na kaw na din kato tanyo. La'allakum tattaqun. La'allakum tattaqun. Murah-murahan may nang sababin pagpuasa ini. Ikasampurna sin pagmabuka na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. May nang sabab ikakusog sin pag-ibadat pagtaat na to patuhan. May nang sabab ikakusog sin pagkasiwan paglasa hantara sin kita niyo bangsa muslimin. Murah-murahan may nang sababin bulan sin Ramadan. Ikadawhat na to sin kaampunan kabasaran sin Allah subhanahu wa ta'ala. Kaampunan tirana ni kasod na to pasurga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayyaman ma'dudat. Bang na to kita-kitaon pasandungon mga kamaasan sin kami hatiranan. Katautay manghuran kamagulangan sin kami hapagagama. Imbulan sin Ramadan, biyaita kato sin Allah subhanahu wa ta'ala, maitong natuda. Landuin sapat niya, tandaan niya wala na to kaya na naman.
Miabot na in pagpuasa sing kita niyo. Hamarom ini ikakawantag isa na kasubang nga sin pagpuasa na to bulan sin Ramadan. Lando in sapat iwan sin biskay. Dahil nga sa wabyat ng mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nagparuntungan na in mga sila. Yusal nila, in pangumulan nila, in arta nila, in ni'mat biyus kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala, yusal nila pakabayaan, pakaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan kalugian dakula, ang mga sila manusia, piyasaran nila yung bulan sin Ramadan, timaykot na sadya, kulang kailo inay lang nila ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat Islam, imbulan sin Ramadan, biya ini sa parati hospital, mustashfatul am, biya ini sa parati hospital, pianog sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo. Suway, ingkatan akil baligah, ذو قدرة بلا عذر شرعي أن يدخل في هذه المستشفى العام. سواء كان عاقل بالغ sibuk daka usog atau kan babai, maka gaus wairun udhur syar'i dun kanila, insuway sila magpa-admit, insuway sila sumud pa hospital sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, imbulan sin Ramadan, may nang sabab ini ikauli sin sakit sin kita niyo. Suway kita niyo magpa-admit. Inlugay na to alawm sin hospital sin Allah subhanahu wa ta'ala, mataas na yung kawantag siyam iwan sin katluan adlaw. Miabot na kita niyo pagkawantag isa kailo. Masuk na kita gumawa dahil hospital pianog sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sawab yato mga katautay manghuran sinako hapag-agama. Bulansang muna-muna paginawawaran. Mag-asubo kita niyo simbaran sin kita niyo. I-apply na turabaha in reseta. Beita akato sin Allah subhanahu wa ta'ala iwan sin Rasul niya Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaw man sin hospital ini. Karena in Allah subhanahu wa ta'ala piarahan kita niyo reseta. Tiranan di ikaganap sin sakit na to. Tiranan ikauli sin sakit na to beitaan kita niyo. Di mamarahi beitaan pa kita niyo sin Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Intereseta niya kato tanyo. Tiranan di mabatalin pagpuasa na to. Tiranan ikauli sin sakit na to halaw man simbulan sin Ramadan. Alian na to in magbisara. Mangi. Magbisara puting. In magdara bisara. Qawl az-zur. Karena in Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. كويت سن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من لم يدع قول الزور والعمل به فليس الله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري. In hadith ini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Gaitaan kita niyo.
reseta sa laggo-laggo alaw man sin hospital pera kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaran na tuin puasa sin kita yung tiranan. Ikako, ikadagdag sin pala, tutungbasan kato sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat Islam, kiaulungan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. In hadith ini baitan kita yung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bukunin pagpuasa. Ang hindi kita nyo kumaon iwan sin minum. Walhaw pun mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Suwa ingkatan ang gauta baran sin kita nyo puasahan sin kita nyo. Puasahan na tuin 5. Puasahan na tuin mata na to. Intay nga ingkatan ang gauta baran puasahan sin kita niyo. Daing naman na pagdara suy-suy bisara mangi. Daing naman na pagputing. Daing naman na paglimot. Tiap-tiap hinang mangi. Halian sin kita niyo mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya di kadagdagan, di kakulangan, intutungbasan, tirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala sin mga puasa sin kita. Ayaran na to mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala in mga ibadat sin kita niyo. Putuson na to siya sin ka-ikhlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Supaya kakitaan na to intutungbasan, tirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala adlaw kanagana, adlaw sungon sin kita nyo katan. Mga kiaulungan sin Allah, kamaasan sin kami mulya, kiaulungan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Masuk na kato tanyo mamaid, imbulan sin Ramadan. Masuk na kita niyo magkagwa. Hospital piyara sin Allah subhanahu wa ta'ala kato tanyo katan. Dahil nga sa wabyat to, hinangon na to imbulan sin Ramadan, ikauli sin pangatayan sin kita niyo. Ikauli sin pangatayan na to tumayma sin hukuman syara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan may nang sawab imbulan sin Ramadan. Ikakusog sin pag-ibadat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Murah-murahan may nang sawab imbulan sin Ramadan. Ikapasampay na sin mga sila yanugharaan arta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena kaya naman nila bang biyadinin magsandal hapdi alaw masimbulan sin Ramadan. Kalu-kaluwa may nang sabab maukap yung pangatayan nila. Tiranan ikalunok. Sin pangatayan sin sila, tiranan ikapasampay nila in amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala biyus kanila. Mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inna binatu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Baitan kita ni. Aydan min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وفي رواية إمام بخاري قال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه وفي رواية من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, kakasising kami hapag-agama.
Imbulan sin Ramadan, tanda sin barakat ini mga kiulungan sin Allah. Tiranan ikapapas sin pardusahan sin kita niyo. Tiranan ikaampun sin Allah subhanahu wa ta'ala sin pardusahan na inang natukasalaan pa Allah. Karena gaitan kita niyo sin Nabi na to Muhammadun jungjungan sallallahu alaihi wasallam. Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambih. Isiyo-isiyo na muasa alaw man simbulan sin Ramadan. Imanan, karena sin pamarat saya niya patuhan. Karena in pagpuasa daakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Namuasa siya bukun karena buka niya parwama sin siya. Namuasa siya bukun karena luman niya iwan niya. Sumagawa imanan. Karena in pagpuasa niya kung daakan sin Allah. Namuasa siya. Wahtisaban, damikian hangad hulat siya tutungbasan dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Ampunun sin Allah subhanahu wa ta'ala yung pardusan niya na kauna. Barakat simbulan sin Ramadan, mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Fursatun azima. Diyan sa laggo-laggo kato tanyo katan mga kiaulungan sin Allah. In ayaw na to pasaran. Ayaw na to haman-haman nung innakapinadlaw ang simbulan sin Ramadan. Karena di na to matanto. Wallahi al-azim. Thumma wallah. Di na to matanto bang na to abutan pin Ramadan sungon. Di na to matiyak long simbahasa. Misaning konsumi wan sing kuning sa di na to kay ngatan bang unin jumatukato tanyo. Dahil nga sawab ya tumawajib kato tanyo katanin magsadya. In magdaga mahuminang luto. Usalun na to in nakapinadlaw simbulan sin Ramadan. Ikadawat na to sin rida. Kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ummat beriman. Kamaasan sin kami mulia, kiaulungan kamu sin Allah subhanahu wa ta'ala. Man qama Ramadana, isu-isu intimindog. In maksud sin hadith ini mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala, man qama Ramadana imanan, isu-isu intimindog. Sisi mambahayang sindom, doon nakasambayang tarawih, salatul lail, salatul tahajjud, wa ghaira dhalik, tiunay niya, piaragbus niya, yaplay niya pabaran niya, imanan, karena simpanghangad niya, pamarat saya niya damikyan pa Allah subhanahu wa ta'ala, inya undaakan, wahtisaban, ramikyan inyaun, hangad hulat siya tutungbasan dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, may nang sawab ikaampun sin pardusahan niya. May nang sawab ikadawhat niya sin kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena umat Islam, dahil mga karayawan simbulan ini, may nang sawab kailo, ikaampun sin pardusahan sin kita niya. May nang sawab mapapas in kasalaan dosa na tunay nang natupa Allah subhanahu wa ta'ala. Damit kan inday nga mga karayawan simbulan ini ayaw na to upasun, ayaw na to pasaran. Tatay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala indua na to. Tatay maun sin Allah subhanahu wa ta'ala indua na to. Dahil nga sawab yato pangayua, ingkatan kabayaan mo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Puspusa. Daha mag-agas-agas intuhan mo Rabbul Alamin na duman sin Laylatul Qadar. Pangayo kau dua pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karena in Rasul sallallahu alaihi wasallam aun tu dua di hisulak
sin Allah subhanahu wa ta'ala da'watus sa'ib. Ang muna yung dua sin mga sila magpupuasa in ini di hisulak tay maun ini sin Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik fursatun azima. Demikian chance na to sa lagbulag ko. Patawron na to in dua na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Patawron na to in katan pangayuan na to nagdua. Karena in Rasul sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa. Wa innama wahyun yuha. Wa huwa sadiqul masduq. In Rasul sallallahu alaihi wasallam di magbisara luglama, di magbisara gwa ding hawa nafsu niya. Sumangawa ingkatan magwa ding kabta nga si Rasul sallallahu alaihi wasallam wahyi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sawab yato patawron na tinduan na to. Panginduhan na to, hindi nga mga katawtay manghuran na to. Indua maasing kita. In mga kaulamaan sing kita ni. Bangman piyari hala sila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Indua maasing kita ni, wala pa yun na to, kadua sing kita ni. Demikian mga kaulungan sin Allah. Hindi nga mga karayawan simbulan sin Ramadan. May nang sabab ikasib, ikasyafaat na to, dahil nga siksa mulka sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena in Rasul sallallahu alaihi wasallam kama jaa fil hadith annahu qala al-Quran was-siyam yashfa'ani lil-abd. In Rasul sallallahu alaihi wasallam na may hadith niya. Karayawan, kalakbuan, tanda simbarakat simbulan ini mga kaulungan sin Allah. Ayaw na to upason, ayaw na to haman-hamanon. Al-Quran was-siyam yashfa'ani lil-abd. In Quran, in pagpuasa sing kita nyo halaw man simbulan sin Ramadan, yashfa'ani lil-abd. In dua ini, may nang sabab ikasyafaat ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. May nang sabab ikahawon ka to sintuhan na to Rabbul Alamin dahil hamul kaadab niya. Karon na dumatong in Quran hadlaw na. In mamong siya patuhan Rabbul Alamin. Ya Allah, pasyafaat ako kan fulan. Karena siyan dalan ning karu niya sindom wala siya natug. Misan biya din ning laul niya. Wala siya nagtali, hindi siya makatanam, hindi niya kumara magbasa. Fasyafi'ni fihi. Ya Allah, pasyafa'at ako kaniya. Demikian yung pagpuasa sing kita niyo. In mamung siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, pasyafa'at ako kan fulan. Karena piagangan niyan syahwat niya lauman simbulan sa Ramadan. Misan halal kanya wala niya hinang. فشفعني فيه فشفاءة أو كنية فيشفعان أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. May nang sabab in pagbasa na to sing Quran, in pagpuasa na to halaw man sin Ramadan, ikasyafaat, ikasib ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala dahil hamul ka siksa sin Tuhan na to Rabbul Alamin. Mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala kamaasan sing kani. Patawron na to inibadat sing kita nyo halaw man simbulan sin Ramadan. Ayaw na to pasaran, ingkarayawan tutungbasan barakat simbulan ini. Karena mahang-mahang da ini magjato akawi sing kita ni. Mahang-mahang da ini abutan na to mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sawab yato ayaran na to, halgaan na to inakapinadlawan sinduman sin Laylatul Qadar. Halaw man simbulan sin Ramadan. Karena idh Rasul sallallahu alaihi wasallam fihi laylatun. Fihi laylatun khayrun min alfi shahr. Man hurima khayraha faqad hurim. In Nabi na tupilihan jungjungan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadith. Fihi laylatun. Aw nambukdum. Hambuk dumda mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Inambuk dum ini ingkarayawan niya khairum min alfi shahr. Labi indayaw niya ding sinhangi bubulan. Amuna induman sin Laylatul Qadar. Tumagna na harum ini.
tumagna na haduman ini mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Halaan na to, jarahan na to, pagtakamahan sin kita niyo. Karon na mahang-mahang day ni magjato akabuhi sin kita niyo. Ayaw na to pasaran. Ayaw kita niyo marasin lawal iwan liso sin ginawabaran na to karna intutong basan. Dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala khairu min alfi shahr. Labi indayaw na din sin hangi buhulan. Labi indayaw na din sin hangi buhulan. Man hurima khairaha faqad hurim. Lugi na kailo mga sila. Wala nila yawot ang induman sin Lailatul Qadar. Dahil nga sa wabyat itong mga kiaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Jarahan na ito induman sin Lailatul Qadar. Jarahan na ito siya sin pag-ibadat, pagbasa sin kalam sin Tuhan, pagtasbih, pagzikir pa Allah subhanahu wa ta'ala, iwan sin paghinang marayaw, karon na lipat manglipat into tungbasan, dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di na ito masaypwa. Dahil nga sa wabyat ito imbar iman, hindi siya magrida, kulangin may nang niya ibadat halaw man sin bulan sin Ramadan. Bang nato kita-kitaon, pasandungon marayaw, in mga sila miyuna parahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, imaangan-angan pa sila magbalik. Inganapan nila pa yung ibadat, kiyawin nila. Dahil nga sa wabyat to, buy-buyan kita niyo. Balog-balogan yung ginhawawaran, makakaus. Jahan na tuwing duman sin Lailatul Qadar. Jahan na to siya sing kay-khlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Patawron na to yung pagsambahan na to sin sambahayang dum. Pagtasbih, pagbasa sin Quran, karon na intutong basan dirhilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, biasin sambat di masaypua. Dahil nga sa wabyat to bulan sang sinambuk anak, manghud sing kamuha pag-agama, hangaan na to yung bulan ini. Bulan puti. Bulan pagkasiwan paglasa. Bulan ikasugpat sin paglasa sin kita niyo mga kiulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sa wabyat to mga kamaasan, katawtay manghuran sin kami haagama Islam, mura-murahan, magmumpa at imbulansang sin kami amhapon ini. May nang sawab, ikauli sin pangatayan sin kita niyo, ang mga sila pangatayan naliligap. May nang sabab, ikakusog sin pag-ibadat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala. Karon na kawalikan na mo salawat, imbulan sin Ramadan, syahrun mubarak. Nagdarasin sa taud-taud tutungbasan, dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, mga sila manu siya nagtuyo, nagtaat, nagibadat patuhan. Dahil nga sa wabyat to, nagparuntungan na in mga sila, nagtuyo, ng ibadat, nagsarakya, kaya sampay nila yung amanat, Diyos kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala, bushra lakum ahibbati. Kakuyaran dakula kanyo mga kilasahan sin ako hakarna sin Allah subhanahu wa ta'ala. Karena intutong basan dirihilan sin Allah subhanahu wa ta'ala, di nyo masaypua. Tiranan ni kadawhat na to sin rida. Tiranan ni kasud na to pasurga sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pangayuan na to, patuhan na to Rabbul Alamin. Bang mayan in pagpuasa sin kita niyo, in pagsambahayang na to tarawih, in pagtahajjud, in pag-ibadat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala, taymaun niya. May nang sawab, ikadawhat na to sin rida, kaampunan sin Allah subhanahu wa ta'ala, mamaid kami, asalam kasila sa kanyukatan mga katawtay manghuran, salam doa kanyukatan bang maning kamu halong parihala sin Allah subhanahu wa ta'ala, pataptapon kita nyo ka Islam, dakpakan kita nyo sing kamatay, alam kita nyo sing kalima la ilaha illallah, asupaya makasud kita nyo palam surga sin Allah subhanahu wa ta'ala, amin di kita nyo mabaya magrida, amin di kita nyo mabaya makimatay bang bukon alam sing kalima la ilaha illallah. Mahuli wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين